motivos, olhos em ermo, mata meu coração a entender as mensagens do Nia. Xinti na boma, bu pori transforma, bu medo em coragem. Paz no mundo, paz na bolsa. Si es tanto de alguien que alguien, eres dentro que todo tan así. Nos quita fazer se si bumura é tamura também, que ele quer plantar o que não.